Егьырҭ аӡәы ирышьаӡом, нас аҭашәымҵан шәа шәҿы, ааиқәа, нас уажәы ачара аҟынгьы инеиуеит, уажәтәи аамҭа ус иҟалеит, аха абари аҵас ахьҳәоу ауп, ԥсышәала. Иахьа ҳа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху ишәыдаагало, уи Аԥсны иқәынхо зегьы ринтересқәа аанарԥшуеит. Аԥсуаа ҟамлар Аԥсны, Аԥсынгьы ҟалашьа амаӡам. Аԥсуаа еиқәҳархоит ҳәа ҳалагар, аԥсуа культурадагьы еиқәзырхо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Акультура разҟгьы, ажәлар рразҟгьы акоуп. Ажәлар аныҟам, ркультура ыҟаӡам. Акультура аныҟам, ажәларгьы ыҟаӡам. Ауаҩи акультуреи шеимадоу даараӡа иҵаулоуп, даараӡа ихадоуп. Убри еилкаара ҳуаажәлар рыхдырраҟны акәым, иара аҵарауаа ҳхдырраҟынгьы ианыԥшӡом. Макьана еилкааны абри ҳамаӡам ҳара аԥсуаа, аха уи ада ԥсыхәагь ҳамаӡам. Иахьа хазы иҟоу, зхы иақәиҭу, исуверену аҳәынҭқарроуп, жәларуп ҳәа абас еиԥш ауп ҳшыҟоу. Ҵоуп, Урыстәыла ҳацхраауеит, ҳақәгәыӷуеит, ҳшәарҭадарагьы ахьчоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, аха абри ҳара ҳаԥсуаа ҳхеиқәырхара азҵаара Урыстәылагьы изыӡбаӡом. Ҳара иаҳмыӡбар, амал ҳшашьҭалаз еиԥш, абас ԥхьаҟагьы амал рҳара азыҳәан ауаҩы иԥсы аԥсуа иахьа убри дашьҭалан дацрымҵааӡо дандәықәла, ихы ҭаирхот. Ауаҩԥсы убыс дыҟоуп, ихеиқәырхарагьы илшоит, ихаҭархарагьы иара илшоит. Шаҟаҩы адунеи аныӡаахьада? Аԥсуара ҳзеиқәырхар, акультура ҳзеиқәырхар, уи ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа рымацара азы акәӡам, Аԥсны инхо зегьы рзы иаҭахуп. Аҳәынҭқаррагьы иаӡбо ыҟоуп, аха акультура иаӡбо, иҟанаҵо аҳәынҭқарра иазыҟаҵаӡом, амаалықь диир, акультура дааӡароуп дуаҩны дҟаларц азыҳәан. Аха ауаа рҟны, акультура змам ауаа рҟны дҟалар дыԥстәхоит. Британиантәи Урыстәыла Кавказ иаашьҭыз аԥшыхәра азыҳәан Џьон Белл ҳәа дыҟан аԥшыхәҩы. Ауат иажәақәа абас рҳәоит, Кавказаа дрыхцәажәон: «Что же должно быть показателем совершенства в системе общественного устройства?» Его слова, его вопрос. Отвечает: «Безопасность граждан, степень их благополучия, не так ли? На Кавказе такие порядки в системе, какие не встретишь нигде в мире. Население не обременено налогами. У них нет регулярной армии, ни судей, ни прокуроров, ни заключенных. Полиция и тюрьмы тоже отсутствуют. Образ жизни этих людей в общественных местах безупречен. Они сами определяют границы своей свободы». Вот абри 1900 шықәса азыҳәан абри гәеиҭеит, абри иҩит. Иахьа шьҭа абри ииҩыз усҟантәи аԥсуаа рхы шымҩаԥыргоз иадкылан ҳхы ҳахәаԥшыпи? Хар змам ҳәа иахьа иԥхьаӡо ауаа абра шәтәоуп. Ҳара иҳалшои хаҭала абри аус аҿы шьаҿас иҟаҳҵарц? Иҳалшои? Ҳазхьамԥшып абраҟа, ишԥашәасҳәари, аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, ажәлар роума, ажәларгьы жәларуп, урҭ иахьа насы, урҭ иахьа аҭакԥхықәра даргьы ирыдуп, ҳәарас иаҭахузеи, ажәларгьы аҭакԥхықәра рыдуп, аха абри аҭакԥхықәра амилаҭ реиқәырхараҟны аҭакԥхықәра зду раԥхьа иргыланы, ҳәарас иаҭахузеи, аиҳабыра роуп, уи ауп аиҳабыра залырхуа, изаԥырҵогьы уи азоуп. Аха аиҳабырагьы, иарбанзаалак аҳәынҭқар аҟны аиҳабырагьы зегьы рзыӡбаӡом. Акультура иаӡбо аҳәынҭқарра иазыӡбаӡом. Убри аҟынтә акультура иалахәу уажәы нас ҳазхәыцып абра. Ҭоурыхла зынагӡара алмыршахаз, иахьа ареконструкциа хымԥада изызутәу амассатә информациатә хархәақәа ҭҵаарадыррала анагӡара амоур, ҳаамҭа рыцҳашьарак ҟамҵакәа, ҳарблаҟьар ҟалоит. Аетнос традициақәа рформақәа ҟалароуп ажурналистцәа русура шьаҭа хаданы. Аԥсуа жәлар ркультура ихадоу анормақәа закәанла ишьақәыргылатәуп. Ҳара иҳамоуп ҳзааӡаша аҭоурых, афольклор, алитература, амузыка, аҿыханҵа, аԥсуа хореографиа, аҵас, ақьабз, адин, ԥсабарала Анцәа иҳаиҭаз ҳаԥсадгьыл. Ҳара иҳамоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳхатәы дунеихәаԥшышьа, ҳхатә философиа, ҳаидызкыло аԥсуара. Ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарра еибазыркуа, зышьақәыргылара алшо, амилаҭ ҵасқәа ауаажәларратә принцип ала ишьақәгылоу, гражданское общество ҳәа изышьҭоу. Ҳхаҭара аазырԥшуа азакәан ыҟамкәа, ҳҳәынҭқарра инагӡаны аргылара залыршахом. Иаагозар, амассатә информациатә хархәақәақәа рзы иаԥҵатәуп азакәан ҿыцқәа, иакәу аинформациатә еиужьра асистемала, единое информационное поле, еиҿкаатәуп, иакәу Аԥсны асайт, хымԥада, ҳхатәы бызшәала, ацхыраара аҭатәуп ҳмилаҭ газеҭ Аԥсны, аҳәынҭқарра зыхьӡ аху ажәлар рбызшәала есшьыжьы иҭыҵлароуп. Аԥсуа газеҭ иара убас ииасыз амш аҭоурых зныло. Аԥсны иҟам есҽны иҭыҵуа аԥсуа кьыԥхь ҩырак аинтернет аҿы. Иубаӡом аԥсуа саит, Урыстәылатәи Спутник аԥсышәала аверсиа иҟанаҵо ада. Иара убас аԥсышәала аусура еиҿкаатәуп ҳҳәынҭқарратә Аԥсныпресс аҿы. Ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа азхьаԥшра зутәу даараӡа ирацәоуп. Ҳаамҭазтәи аинформациатә дунеиужьра аҿы асоциалтә, акультуратә, аполитикатә еизыҟазаашьақәа реиӷьтәразы ашьаҿақәа ҟаҵатәуп, адунеи аҿы аԥсуаа ҳаԥсуан ҳаанхарц азы. 30 шықәса рыҩнуҵаҟала ҳаԥхьа иқәҳаргылоз анагӡараҿы акраҟаҳҵама ҳәа уазхьаԥшны уахәаԥшызар, уи аҩыза агәаанагара уазцәырҵуеит, ҳара ахақәиҭра заҳҭахыз иахьа уажәраанӡа Олег Нестор-иԥа ишәҳәаз ажәа сақәшаҳаҭуп. Иаҳзеилымкаазшәа, уи ажәа аҳәара хәыҷык ишыхьанҭоугьы еилыскаауеит, аха ус аҭагылазаашьа ыҟоушәа сгәы иабоит. Избан акәзар, иахьа ухы уазҵаауазар, иарбан усу сара сыззааԥсо, еиқәсырхарц, иҟасҵарц сызҿу? Ибзиан ишәҳәеит ари ахшыҩҵак аԥсуаа адәахьынтә ихәаԥшуаз ус иҳәон, ихала ихақәиҭра аҳәаақәа иара ишьақәиргылон ҳәа. Абри ҳхақәиҭра аҳәаақәа иахьа ҩажәак рыла иуҳәозар, амал арҳареи сара сыԥсадгьыл аҿы сзеибашьуаз сара исҭаху аҟаҵареи рзыҳәа абасшәа аформа шьҭнахит. Уигьы ус изыҟалеи ҳәа узызҵаауада, мамзаргьы уи аӡәы иҟаиҵараны уақәгәыӷуазу, уара ухала иҟауҵарц ухаҵа уҭозма, абраҟагьы еиҭа аиҿагәылара ҟалеит. Убри аҟынтәи иахьа аҭак ҟаҵатәны иаанхоит, иззаҳҭахуи ҳара аҳәынҭқарра асистема аԥҵара, изаҳҭахузеи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра, уи амилаҭтә проблемақәа рыӡбара иазкымзар. Раԥхьаӡа иргыланы ахыԥхьаӡара, ҳа ҳхыԥхьаӡара аизырҳара, амҩақәа рыԥшаара, иҩбахаз, урҭ иеизаз ажәлар ари аҳәынҭқарра аԥызҵо излацәажәо абызшәа, ахԥатәи уи абызшәеи уи ажәлари идырҿио акультура, алитература, амузыка, еиқәдырхо рҵас, рқьабз, рыԥсуара ҳазҿу, абарҭ зегьы амахәҭақәа зырҿиаша аҳәынҭқарра. Аха ажәа аҳәынҭқарра уи махәҭала еиҿартәоу, уи назыгӡо хьыӡҳәала, уи аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз аусбарҭақәа, убарҭ рахь уанлыбаалак, уи знапы иану да ҳәа уанҵаауа, убраҟа ицәырҵуеит, хымԥада, проблема. Изыҟаҵами ҳәа ҳазызҵаауада? Ара Олег Нестор-иԥа ишәҳәеит, иҳалшои ҳара иахьа ҳәа. Аидышшылара ҳалшоит. Абри ҳастолгьежьқәа, ҳаиԥыларақәа, аидышшылара, ҳара иаҳҳәо изаҳауа уаҩы даҳҭахуп. Убри маҵурала знапы иану, закәанԥҵарала ҳаиҿызкаарц, издызкыларц залшо, урҭ аԥҟарақәа ҳадызгаларц зылшо. Зганкахьала иашаҵәҟьаны аԥҟарақәа азакәанԥҵара ҳара ҳзакәан хада иануп. Адунеи аҿы изхаҵоу аԥҟарақәа зегьы. Урҭ ҿыц ҳаиҳа зыҩуам, иҟоу ҳадаҳкылеит. Аха убри аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳанхара-ҳанҵыра ҳҿы абри амилаҭтә ҟазшьа змоу апроблемақәа рықәыргылашьа аҽақәыршәареи, урҭ рыӡбара амҩақәа рыԥшаареи. Вот абра, абрахь ҳанныллыбаалак, сгәанала ицәырҵуеит апроблема. Уажә иаҳҳәап, аԥсуа культура аԥызҵо ахәышҭаарақәа, уи иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, уи аҟазара иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, ахореографиа иадҳәалоу ахәышҭаарақәа, ахәшьара рызҭарц, иҭызҵаарц зылшо, атеатртә қәгылароума, ателехәаԥшратә премиероума, ахореографиатә қәгыларҭоума, мамзаргьы инагӡоу ашәоума, иҭыху акинофильмоума, ахәшьара азҭо, уи ахҳәаа азҭо, алитератураҿы икьыԥхьу аҩымҭақәа акритика зыҟазҵо, абарҭ ахырхарҭақәа зегьы иахьа аӡәы адҵа ҳаиҭан ишәымҩын, иҟашәымҵан ҳәа ҳаиҳәазшәа иҟоуп. Зегьы аангыланы иҟоуп. Избан, узызҵаауада, мамзаргьы уара ухы уазҵаауазаргьы изыҟаҳамҵои? Иаҳԥырхагеи мчыс ҳәа. Иаҳа иҟаҵатәу, изызхәыцтәу ҳәа сгәы иаанагара, иаарту иҳамоу апроблемақәа рзыҳәан агәаанагарақәа реибаҳәара. Абри ажәа, адискуссиа, аимак-аиҿак амҩаԥгара, ииашоу аԥшаара. Вседозволенность — вот что является первопричиной всех наших бед. Отсюда начинается хаос во всех отношениях, и в том числе и потеря родного языка. Фактически это означает, что абхазы теряют свою философскую сущность. Теряем свою сущность, а значит, и теряем всё. То есть мотивация для содержательного существования абхаза в опасности. Вторая причина — наука. Фундаментальная наука, как в области естествознания, так и в техническом и гуманитарном направлении. Здесь необходимо развернуть работу по реформированию и внедрению по фундаментальным наукам. Третья причина, на мой взгляд, которая существенно повлияла за эти 30 лет на развитие нашего общества, это поверхностное отношение к нашей литературе. Литература, именно литература формирует взгляды будущего гражданина. Четвёртая причина — слабое знание истории и философии своего народа. Молодое поколение в основной своей массе не владеют элементарными знаниями истории, как истории Абхазии, так и мировой. Пятая причина — морально-нравственные ценности. Этот аспект формируется от тех вышеназванных причин. Пробел в одном из них — пробел везде. Значит, мы в этом вопросе многое уже потеряли. Шестая причина — права и свободы человека. Мы сегодня имеем общество, которое не совсем владеет знаниями о своих правах. Это тоже один из пробелов. Знание не только Конституции страны, но и других важных правовых актов и гражданских прав делает человека более свободным и полноценным членом общества. Раз так, мы должны внедрить в школьную систему образования правовые знания гражданина страны. Седьмая причина — общая средняя подготовка школьного образования. Это отдельная тема, на которую необходимо обращать внимание. Восьмая причина — слабое развитие техногенной культуры, средств связи и коммуникации в целом, включая сюда и средств массовой коммуникации. Необходимо воспитать целое поколение людей, на которых будет опираться вся государственная машина техногенной отрасли. Абхазия должна иметь свой головной сервер, куда стекает вся информация и анализируется центром. Пакет акций, как говорится, в этом сервере должны держать руководители нашего государства. Наркомания, алкоголизм и прочие пороки крайне становятся ещё более тревожными сигналами. С этим надо бороться повсеместно. Десятая причина. Она вытекает из первой. Это культура нации. Необходимо выработать программу действия по сохранению и приумножению национальной культуры, без чего государство и люди не могут существовать в гармонии. Это комплекс мер по развитию культуры. В этой связи я предлагаю создать фонд национальной культуры, или же можно будет создавать фонд культуры и демографии вместе взят. Ансамбль дуӡӡа Гәынба ихоит, ааит ҳәа анраҳалак, ҳажәлар зегьы иҩны инеиуан. Шнеи-шнеиуаз Уасил Царгәыш иансамбль рҳәан иҩны инеиуан. Ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ажәлар имнеиуаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ансамбль Шьараҭын адунеи зегь акәшеит, зегьы ирыкәшеит, убыс ааӡара ыҟан. Ҳарҭ ансамбль иалаз убысҟан ачарақәа рҿы ҳкәашар ҟалаӡомызт. Ансамбль далоуп ачараҿы ифаны, хәыҷык аџьабаа баны ушԥакәашо ҳәа иҟалаӡомызт. Ҳахьырдыруаз асценаҿ акәын. Ҳаи, шьыри, даҳбондаз Кандид Ҭарба, Вова Кәарҷиа, абас иҟаз, Фазылбеи Ҟәыруа ҳрыхәаԥшындаз ҳәа акәын ишыҟаз. Ҳашнеи-шнеиуаз аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳауит, аха иахьатәи уажәтәи аамҭазын исҳәарц исҭаху убри ауп, ирацәахеит ашоу-группақәа. Изырацәахаз уброуп, нас исымҳәар саҭашәымҵан, сгәы иауӡом, амамзаара закәугь сыздырам. Абра итәоуп, реиҳараҩык ирдыруеит, ҳаҷкәынцәа бзиақәа, ҳансамбль аҿоума, Шьараҭын аҿоума, Кавказ аҿоума, Ерцахә аҿоума, аҟәыҵра иаҿуп. Изаҟәыҵуа хиуаак ахәыҷқәа рымоуп, ԥшьуаак ахәыҷқәа рымоуп. Ирасҳәаран иҟои, иахьа ԥшьуаак ахәыҷқәа змоу, бзагхеи ҳәа ажәак аасҳәар, саҟәыҵуеит лҳәоит. Абри 30 шықәса ирылагӡаны абыржә иахьа ԥшьымтәуп ансамбль ҿыц еиҿаҳкаауажьҭеи. Аҷкәын бзиа даҳзааит, Ҭаниа Валери, аусура бзиа избо, апрограмма ҿыц ҟаҳҵеит, ҭоуп ҳәа расҳәоит аиҳабыра, ҭоуп ҳәа расҳәоит, азал бзиа ҳзыҟарҵеит. Аколлектив аҿар бзиа зегьы ҳзааит, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп. Аха аконцерт аныҟаҳҵалак ашьҭахь ишԥаҟаҳҵари? Ҳазхаӡом иаҳауа рҳәоит, нас уигьы умҳәар ауӡом. Ачарақәа ртәы абра иалацәажәон. Ачараҿ иахьа унеир аҵкьыс, сымнеир иаҳа еиӷьасшьо аҟынӡа снеин. Аԥсуа ҭаца аагара ыҟаӡам, ашәа. Аҭаца данаарго атәы, иаразнак амузыка ихәмаруеит, хҩ-минуҭк, хә-минуҭк ашоу-группақәа ықәгьежьааны инаганы икәашоит, аҷкәын дыԥаны, дызусҭа издырам, аҷкәын инапы кны аӡӷаб дыргьежьны дкәашоит. Ус акәӡамызт ишыҟаз. Абра ак сҳәар сҭахуп. Баба Хьагрб ҳәа даҟан, дысзымдыруа ҳәа аӡәк шәыҟаӡам. Кәтол аныҳәара дуӡӡа ыҟан. Иҽы дақәтәаны, иуапа ишәҵаны, ихҭарԥа ихаҵаны, иҽы даалыбаны, амырзакан ашәырҳәа рҳәан. Амырзакан анаадырҳәа, иуапа аҷкәын инаганы иааиркын. Ашьац ҟьашьыр ҳәа дшәаны, ҭынч, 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 акруг ааҵан, ииҭахыз даалыскәашаны, лхы даагәзны, абри ауп ҭынч кәашара. Ҳамоуп ҳара, ҭынч кәашарагь ҳамоуп, зегь ҳамоуп, еинаҳагзарц. Исҳәарц исҭаху, иахьатәи ҳазҭагылоу ҳара ансамбль атәоуп исҳәо, егьырҭгьы ус акәым иахьыҟоу. Убранӡа ҳнеит ҳара абыржәы, аклассикоума, народный станокоума, акәашарақәа роума, ԥсышәала имҩаԥаҳго. Абри аҵас ахьҳәоуп, ԥсышәала. Арза ҳалгеи ԥсышәала ирымҩур иҳадырмкыло аҟынӡа амҩа иаша ҳақәгылоуп. Акультура, сара ишысыхьӡ ала, возделывать ҳәа иҟоу ажәоуп изхысуа. Ауаҩы идыррала иҟаиҵо, инапала иҟаиҵо, ишьапала иҟаиҵо, иааҟаиҵо зегьы. Абри ҳзинатәоу, ҳазхатәоу абри культуроуп. Зами, ҳаицәажәашьа аформулақәа, аформулақәас иҟоу культуроуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы соционорматив ҳәа, нормативная культура иҟоу иатәуп. Аха абарҭ зегьы иҳагу аадыруеит. Ус ами, Олег, зегь раԥхьаӡа иргыланы абызшәа. Избан абызшәа? Избанзар, абызшәалоуп ишалаго иарбан культуразаалакгьы. Абызшәалагь иӡуеит, анцәа иумҳәан. Излацәажәатәу убри иҳагу аҟаҵашьа атехнологиоуп излацәажәатәу. Абри аӡәгьы иҳаздырам, шәгәы иалымсын уара. Ацивилизациа ауаҩы акы инаҭоит, ҩба имнахуеит. Ус ауп ишыҟоу. Иахьа ҳара ҳкультура аба изныԥшуа иарбану зегь раԥхьаӡа иргыланы? Аинтернет ауп ҳкультура зныԥшуа. Аинтернет. Абри аинтернет аҟны иаҳәо ауп ҳара ҳкультура. Иарбан уи? Иаҳцәажәашьои? Уара зегьы ҳполитикцәоуп, зегьы ҳҭоурыхҭҵааҩцәоуп, ҳбызшәадырыҩцәоуп, литераторцәоуп, иаҳзымдыруа акагьы ыҟаӡам. Уара уи дызлацәажәаша ибзиан иидыруоуп. Даара имодахеит. Иаҳҳәап, имодахеит. Ижәдыруаз, сара апартиа салаӡам, акагьы, акагьы салаӡам. Аха еиҳа апрезидент иакәым изызҳәо. Аицәажәашьатә культура ҳәа иҳамоу астандартқәа абри аума иҳамоу? Уара ауаҩы, ижәдыруеит, иаҳҳәап, Аԥсраҟны ауаҩы днеир, Аԥсраҟны днеир, сгәы иалсит ҳәа иҳәон. Даҽа ажәак ыҟаӡамызт, даҽакы, ҽакы уҳәар ҟалаӡом. Угәы иалсша анцәа узааимгааит иҳәон. Сыԥсроуп анҭ иҳәар, ухыхьгьы сымбааит иҳәон. Стандартқәоуп абарҭ зегьы. Стандартқәоуп. Абарҭ астандартқәа иахьа, уара сшәыдышшылоит, иҳәоит аднақь ианырҵоит интернет аҟны. Сшәыдышшылоит. Изакәи ари уара? Уара шәанаџьалбеит, шәуаазар, уара ақыҭа-қыҭаԥхьаӡа шәнеины алекциақәа шәрыԥхь уара. Уара шәаԥсацәаӡами, шәышԥацәажәо ҳәа рашәҳәа уара. 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Аԥсны зегь сахысит қыҭа-қыҭала. Убысҟан сзыхцәажәоз ауаа, акрызхыҵуаз ауаа, убырҭ шцәажәоз аҵара рымаӡамызт. Шәызлацәажәаз атема дууп, еиҭасҳәахуеит, иҳалшои ҳара? Аҳәароуп, макьана иҳалшо аҳәароуп. Иҟаҳҵарызеи, ҳхы шԥеиқәҳархари? Иҟоу аабоит зегьы. Аҿар рҟны аус зуа мыцхәы ижәбарҭоуп, мыцхәы иаабарҭоуп. Разнеишьа аабарҭоуп. Ачарақәа ртәы аҭыӡшәа ишәҳәоз сгәы иҭышәҳәаауеит. Аԥсуа чарақәа шамахамзар анеира сҭахӡам. Изтәу ҳаздырӡом. Иахьаанагаз ҳаздырӡом. Абра абыржәы асаит аҟны акы ықәдыргылеит, урысшәала абас ажәеинраала рҳәон иаатәаз зегьы. Уара аԥсшәа аӡәгьы издырӡом, ԥсышәак ма иалашәҵарауеи ҳәа сгәы ԥыжәжәо сахәаԥшуан. Уи ҳара ҳкультуроуп, уи ҳара ҳҭаацәароуп, уи ҳара иҳамоуп. Еицәаҳтәу, еиӷьаҳтәу, уи ахәыҷқәа мацара ирыдаҳмыжьлап. Аус рыдызула даара иҳагқәоу рацәоуп убри аганахьала. Адгалара анаҳҳәа, саргьы исҭахуп акык-ҩбак алагалақәа ҟасҵарц. Иахьатәи аҿар ранацәа, рабацәа, урҭ ицаз абиԥарақәоуп. Иааиуа, иаҳзеиҿкаар, абарҭ рыла ҳалагап. Иҟаҵатәузеи? Абиԥарала аҵарадырра аимадара ахәыҷбаҳча инаркны аспирантура аҟынӡа. Иҟоуп ахәыҷбаҳча, иҟоуп аиҵбыратәи аклассқәа, педагогикатә факультет ҳамоуп, иҟоуп аиҳабыратә аклассқәа, иҟоуп аспирантура. Абарҭқәа зегьы еимаҳдарц азыҳәаны, сара сгәанала, сара исҳәо уи хымԥада иахәҭоуп ҳәа адгалара ҳасабала исҳәарц сҭахуп. Иалаҳхып аҵарауаа, апрактикцәа алаҵаны, абызшәадыр далаҵаны, аԥсихолог далаҵаны, акультура аусзуҩ адырра, атеориала издыруа далаҵаны. Олег Несторович, уара уаҟара уи акультура аганахь аҩра аӡәгьы иҳамаӡам, абра иаатәоу убри аҟынтә, абри аҩыза агәыԥ ааҟаҵаны, инеилатәаны, иазхәыцны, программа ҳасабла, апрограммақәа ахәыҷбаҳча рзыҳәан, апрограммақәа аиҵбыратә аклассқәа рзыҳәан, апрограммақәа аиҳабыратә аклассқәа рзыҳәаны, аха аус ауа, еилацәажәаны, зныкымкәа, рҩынтәымкәа, рхынтәыкәа, жьыӷьырҩа икылхны апрограмма ҟаҵаны, нас астол гьежьома, телехәаԥшроума, иазыӡырҩны, иазхәыцны, еиҭах исҳәарц сҭахуп, рацәак иԥшӡамзар ҟалап исҳәо, аха ажьыӷьырҩа икылхны апрограмма ҟаҵаны инаганы ахәыҷқәа ианрыдыргала, издыруа астудент ҳара дҳааӡароуп. Убри астудент аҩбатәи апрограмма неиҩсаны ахәыҷбаҳчаҟны ирызҭо ҳара иҳамоуп. Ахәыҷбаҳчаҟны аус зуа, зуша астудентцәа иахьа аҵара дҳарҵо. Аиҵбыратәи аклассқәа рҟны аус зуша ауниверситет аҟны дҳааӡоит. Ҵара иҵоит 4-5 шықәса. Егьирахь аиҳабыратә аклассқәа рҟны ашкол аҟны аус зуша апедагогика специалистцәа аҵара дзырҵо ҳара иҳамоуп ауниверситет аҟны. Ус акәзар, ҳнапы ианызаапеи? Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ихьанҭоу, абри аексперт гәыԥ иԥшааны, дыррала, ҵакыла, хшыҩла, ԥсуала, аԥсуа цәа хамкәара акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Абас апрограмма ҳзышьақәыргылар, абарҭ изызҳауа ахәыҷқәа, абри, нас, аԥсуара, акультура, сеидра, абри иаашәҳәаз зегьы абас ирылаҳааӡо, ирылаҳааӡо, ирылаҳааӡо ҳҿынаҳхар, издыруада иахьа ҳазлацәажәо, Иахьа иаашәҳәаз зегьы иашоуп, аха аурыс иҳәашьа всё со знаком минус. Издыруада, плюсгьы дәықәлар? Ҳара иахьа Аԥсны иҟоу ҳҭагылазаашьа иаҳныруа абра ишәҳәеит зегьы, внешняя интервенциа ҳәа рымҳәо, нас ирацәаны иҳаланагалаз рацәоуп, аҳәынҭқарра иамоу, ахыхьчара аганахьала иамоу аинститутқәа зегьы реиҳауп аҵара асистема, диашоуп илҳәо, ҳарҵаҩцәа иахьа ҳшкол ахыбра, милаҭ школ ҳәа акәым исҳәо, дарбан рҵаҩызаалакгьы акы ҳконституциа даԥхьахьазароуп, Аԥсны аҳәынҭқарра дшыҟоу идыруазароуп, еиҳараҩык ирыздырӡом аконституциа мыԥхьаӡац, ҳашколгьы иахароуп, ҳауниверситетгьы иахароуп, убра иану, убрыҭ зегьы-зегьы сара сақәшаҳаҭуп абри агәыԥ азыҳәан аиҿкаара Далила илҳәаз, еиҳараӡакгьы сықәшаҳаҭу, убри агәыԥ уи ҳара еиҿаҳкыр, аха абри аҳәынҭқарра аҟынтәи арҵаҩцәа рыҟаҵараҿы гәыцәс иамазароуп ҳАԥсны аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра акультура. Ажәлар ркультура аауеит анахьынтәи. Ԥыхьагьы иаауан, Византиа, Ҭырқәтәыла, Иран уҳәа иҳакәшан, иахьагьы иаауеит Европа. Ҳакультура аҽаԥсахуеит, зҽызымԥсахыр, уигьы аҽаԥсахуеит, аха абызшәоуп. Абызшәоуп ихадоу акультура аҟны, аҳәынҭқарра аҟны, збызшәа пату ззақәым аҳәынҭқарра милаҭ ҳәынҭқаррахаӡом. Ҳара иааҟаҳҵо зегьы аекономика иадҳәалоума? Акультура, алитература, егьырҭ зегьы-зегь раԥхьа иргыланы ҳазхәыцуаз роуп ҳабызшәа. Шоу шәасҳәап, аҳәынҭқарра мацара акагьы алшаӡом. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ажәлар роуп. Аҳәынҭқарра аҟны аус зуа, аҳәынҭқарра захьӡу ҳара абра еидтәала ҳауп. Иахьакәзаалакгьы иҟоуп ахеидкылақәа, иҟарҵаша аҳәынҭқарра дуцхраар ауеит, ахыбра уиҭар ауеит, иахәҭоу амал, аԥара уиҭар ауеит, аха уа иҟауҵаша аҳәынҭқарра иазыҟаҵаӡом. Аҟаза иидыруа аҳәынҭқарра издыруа зегьы ыҟаӡам, аӡәы аекономика аганахьала дыӷәӷәоуп, егьи даҽа аганахьала, аха аҟаза аганахьала иҟоу шәаргьы азҵаарақәа ақәшәыргылозароуп. Азҵаарақәа, ацәажәара мацара акәӡам, азҵаара ақәыргылатәуп, иахьа абра ҳаидгылара лҵшәак амазароуп, абра еизганы зҵаарақәак иӡбатәу абас шәааидтәалан, нас аҳәынҭқарра иалшо ак жәбап, иалымшо ак жәбап, аха ҳара ҳахьнаҳәшьо удыруама, ҳара иахьа иҳамоу абиуџьет ҳашьцылеит. Даара иахьысҳа абиуџьетуп, иахьа ҳҳәап, 11 миллиард роуп Аԥсны иамоу абиуџьет, аҳәынҭқарра дуӡӡа. 11 миллиард рҟынтәи 4-5 миллиард, жәдыруеит, атәым ҳәынҭқарра ҳацхраауеит. Уи адагьы ацхыраарақәа ҳамоуп. Ари аҩыза абиуџьет ала ҳзыӷьацаӡом. Ԥхьаҟа ҳазцаӡом, ҳқьабз иаҳзеиқәырхаӡом, аекономика аганахьала ԥхьаҟа ҳамцар, акагь ҳзеиҿкааӡом. Ижәдыруазаап, цифраны ишәасҳәоит, нас иахьа 6 000-ҩык ауаа ыҟоуп акьыба зыхьуа, цхыраара зҭаху, аҳәынҭқарра ацхыраара. Аӡәы ихәышәтәра иаԥсоуп 800 000 мааҭ. Ахәшәқәа шаҟа рыхәцәгьоу жәдыруеит. Иахьа абас сынхықәгыла-аахықәгыла исҳәоит, аамҭа згар сҭахӡам, 4000-ҩык аҿар арра ицараны иҟаз рхы цәыргеит ар аԥсацәа. 500-ҩык арҵаҩцәа агуп ашколқәа рҟны. Химиа зҭиуа дыҟаӡам, физика зҭиуа дыҟаӡам, деинҳа, ма аԥсшәа бызшәа иҳарҵап, ҩбызшәак ҳҳәап, ҩ-зҵаарак ыҟазаап, анхаҩ бзиа дҳааӡоит. Арахә ныҟәгашьа здыруа ақыҭаҟны иаанхо уаҩы, дзаҳжьои аҵара иаҳҭозшәа? Аҩыза агхақәа ҳамоуп, абри зегьынтәара ҟазҵо ҳхьысҳароуп. Иахьа ҳара хәыҷык, аума даҽакала абри аҩнуҵҟатәи ҳҭагылазаашьа, ҳара иахьа убри азы аполитикатә культура еиҿаҳкааит, ацәымӷ зырҿио. Ҳара еиҳа-еиҳа ҳаицәымӷхо ҳаауеит. Абри азы ацәымӷ ахьыҟоу, абри азы аиҿагылара ахьыҟоу аӷьацашьа ҟалаӡом. Иааҟарҵалакгьы аӡәы акы иҭаӡазаалакгьы, ма сара даҽа гәаанагак сыроуп ҳәа аӡәгьы имҳәаӡац макьана. Иара уалс ԥшьас имоу аҿагылара. 13 ҽнак Лыхнашҭа, жәдыруеит, нас, аиԥылара убри иҟарҵаз еиҿыркааз саҟан. Аиаша шәасҳәап, ну, даара сеигәырӷьеит, макьана ҳаԥсуарагь мыӡӡац, аԥсуа хымҩаԥгашьа мыӡӡац, абри зегь ахьыҟоу ҳқыҭақәа рҟноуп. Абри ақыҭа иалҵыз ауаа аҿар роума, ахәыҷқәа роума рхымҩаԥгашьа, асасдкылашьа, рцәажәашьа, Аԥсуара мыӡӡац, аԥсуара ыҟоуп, аха аԥсуара ацхыраара аҭахуп, аԥсуара адгылара аҭахуп. Абри зегьы еиқәҳархароуп, убри еиҳау ахықәкы ҳамаӡам ҳара. Аха иахьа аҽԥныҳәа еибаҳҳәо акагь ҳзыҟаҵаӡом, зегь ҳаидтәалан ҳахшыҩ еилаҵаны ҳазхәыцроуп. Ашколтә система аҟны, абри ҳмилаҭ культура рылазааӡо акакәны иҟоуп, акакәны аӷьыра ҟазҵо, усгьы ҳҳәаргьы алшоит, аха азҵаара ықәсыргылар сҭахуп, иҳамоума иахьатәи аԥсуа школ? Иабаҟоу уи аԥсуа школ? Иахьа абри ҳмилаҭтә культура ӡрызго, иахьа ҳмилаҭ культура рылазааӡо, иахьа аԥсуацәа ихазҵо хәыҷы. Ус абри статистикала зныкымкәангьы ара сықәгыларақәа рҟны ишәсырбахьеит, 48 ашкол, аԥсуа школқәа ҳамоуп. Урҭ рҟынтәи 80 школк ақыҭақәа рҿы иҟоуп. Нас ақыҭақәа рҿы иҟоу ашколқәа шәа ижәдыруеит ус, нас зны аус руошәа, класск аҿы ҩыџьа, хҩык ыҟоуп, фҩык ыҟоуп. Ну, еиҳарак аиашазы уажәы аӡәгьы дсыргәааргьы сҭахым, аха лаԥшхырԥаразы аус хәыҷӡак аусура цоит. 12 школ ақалақь школқәа роуп. Ақалақь школ уи иаанаго иахьа абри алагарҭатә ахәҭа иҳамоугьы уи шьҭа аурыс бызшәахьы ииасит иахьатәи аамҭазы. Избан акәзар, инеиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ԥсышәала ираҳаӡом, ирзеилкааӡом, ирзышьҭхӡом, убриоуп рыцҳарас иҳахьыз. Аԥсны аҳәынҭқарра программа ҳасабла ирзықәҳҵеит иахьа дара рҟны иахьатәи аԥсуа школ ҳәа, нас абри комплекс ҳасабла уа, нас абарҭ аҵара асистема ҟәшақәа зегьы еиднакылоит, еиҿыбаау иҟанаҵоит, стратегиак рымоуп, идеологиак рымоуп азыҳәан, аха даҽа иара ҵакылагьы аҽаԥсахуеит зынӡаскгьы, абри еиҳа, ҳәарада, абри аԥсуа бызшәа аԥыжәара аҭаны, нас многоязычная школа, бызшәала рацәала иҟало ашкол ҳәа, иҵегьы нас апрофильтә классқәа роума, асоума, аха зегь дароуп, аԥыжәара аҳҭар ҳҭахуп ҳара ҳмилаҭ культура, ҳбызшәа раԥхьаӡа иргыланы. Шәнеи аҩбатәи ашкол ахь, шәнеи ахԥатәи ашкол ахь, иарбанзаалакгьы, иарбанзаалак школ, иара аԥсуацәа хума? Ааигәа теледырраҭаралагьы шәаҳахьзаргьы ҟалап, 14-тәи ашкол аԥсуа сектор ахьыҟаз идыркит. 13-тәи ашкол, уигьы аԥсуа школ, Ҷанба иҟоу, Ҷанба имҩаҟны иҟоу, уагьы шьҭа аркраҟынӡа инаҳгоит. Егьырҭгьы срылацәажәаӡом, егьырҭгьы ашколқәа. Абри даараӡа агәыӷра сымоуп. Абри иаҳаргьы сҭахын, Беслан Алексеевич, избан акәзар, уахь иара иҟынӡагьы иназгеит. Иахьа шьаҿак ҟаҳамҵар, шьаҿак ҟаҳамҵар, уа абри иара апрограмма иалаҳҵаз уамакгьы иагаӡом. Ҩышықәса, хышықәса абас иааихшаны иҟаҳҵеит, 200 миллионк рҟынӡа. Уи, это правда целый комплекс. Но мы должны вернуть доверие абхазской школы. Мы должны школу сделать очагом абхазской культуры сегодня и образования. Абри ҳазлацәажәо аԥсуара ҳәа иаҳҳәо, ҳазхыҽхәо, иҳамаз ҳәа иаҳҳәо, уажәраанӡа убри заҳҳәо, ҳаԥхьа иаҳҵаша ҳәа умҳәеи, Валера? Убри иҳамоу, убри атәы еиҭаҳҳәоит, аха иныҟәызго ҳәа аӡәгьы ҳаҟаӡам. Сара ус сазҵаауазар, абри аԥсуара зегь раасҭа излашьақәгылоу аҟазшьақәа ами, нас, аҵасқәа, аҵас сҳәар иаҳа иашоуп. Аҵасқәа, убри ныҟәызго ауаҩы, убри аӡбахә зҳәо, убри ҟаларц зҭаху ауаҩы, урҭ аҵасқәа дрықәныҟәозароуп иԥсҭазаараҿы. Иԥсҭазаара, Аԥсны акгьы узыҵәахӡом, уара уԥсҭазаарак зынӡа гмыграқәак ҟауҵо, ана аҵас ԥшӡақәа рыӡбахә уҳәо иауӡом, изамугьы, ҳара ҳҟны изамуа, абри изыцәгьахаз изамуа убри азыҳәаноуп. Иара ара ҳазлацәажәо азҵаара мацара акәым, иара аҳәынҭқарроума, егьума, зегьы-зегьы хыла-гәыла зегь ҳзеилоу, иҟазҵо дызусҭада, изҳәо дызусҭада? Уара аԥсуаа ус иҟоуп, ауаҩы данцәажәалак иԥшӡаны дцәажәеит. Данцәажәо, аҳ, уара заҟа иԥшӡаны дцәажәеи, егьи уара нас игылангьы ддырҽхәар ҟалоит, даара хшыҩ аҵаны иуҳәаз ҳәа. Данындәылҵлак, ибри иоума уара? Иахьӡузеи? Иҳацәажәоз. Ишаха имӷыҵраҵан абри уаха абра дҩагылар ӷьычра дцоит. Абри иоума шәымӷьычын ҳәа ҳазҳәо ҳәа? Ауаа иаҳа-иаҳа еицәахоит акәымзар, еихраны иҟаӡам. Акультура министр аҟны ҳазлацәажәо аусқәа шәазааҭгылеит, ара ҳхаҭарнакцәа ыҟоуп, нас, акәашара аганахьала, ашәаҳәара аганахьала, атеатр аганахьала ҳхаҭарнакцәа ыҟан акультура министр аҟынтәи. Ҳара есышықәсаныз аплан шьақәҳарӷәӷәоит, акультура министр рхатә план амоуп. Убри аплан шьақәҳарӷәӷәоит, акультура министр ишьақәирӷәӷәоит, убри аплан ҳақәнаҟәоит, есышықәса усоуп ишыҟоу. Иҟоуп џьара-џьара аԥсахрақәа халаҳгало, ихҳарҽеиуа, ҳкультура иахәаша, абызшәа иахәаша, ҳҟазара иахәаша ахырхарҭақәа рыла. Еиҳараӡакгьы, нас, шәара ибзианы ижәдыруеит, акультура министр аҟны ҽарҭбаа иалагеит, нас, Аԥсни Урыстәылеи акультуратә сезонқәа ҳамоуп, аҳәаақәа ирҭагӡаны, нас, аиқәышаҳаҭра ҳамоуп Аԥсни Урыстәылеи, убырҭ рхырхарҭала аусура цоит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны. Аихшьаалак аҳасабала иуҳәозар, иҟоуп аплан аҟны иарбаны инаҳзымҩаԥымго. Зегьы, нас, иара ибзианы ишәҳәеит, ахарџь ҳзымхо азыҳәаны, аԥара ахьмаҷу аҟынтәи иаҳарбоит аплан, ианҳзынаскьамгогьы, уи аҩыза ахҭысқәагьы ҟалахьеит, убри даараӡа хәыҷык ҳгәы ҳнархьуеит, избанзар аекономика ашьапы иқәгылар, иӷәӷәахар, акультурагьы амҽхак ҭбаахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы шәахьахцәажәоз, шәахалацәажәоз даараӡа иҭабуп, ҳаҭыр ақәҳҵоит, абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ҳарзыразуп, ҳара ҳганахьалагьы ари аминистрра, акультура напаҵаҟа иҟоу аусбарҭақәа, ара Руслан Мканович ицәажәараҿы иҳәеит, изҿу аус, имҩаԥырго аус аартны ицәыргаӡам акультура министр, 30 усбарҭа аҵанакуеит, подведомственное учреждение культуры ҳәа. Саргьы саҵанакуеит. Шәаргьы шәаҵанакуеит, аиеи. Имҩаԥырго, иҟарҵо аус ҳнапаҵаҟа иҟоу иаартӡам, ҳәарада. Ауаа ирбартә еиԥш алшара рымаӡам, убри ҳазхәыцуеит, ииашаны иазгәашәҭеит, даараӡа иҭабуп зегьы. Аполитика, ҳәарас иаҭахузеи, аполитика политикоуп. Уи ҳара иахьынӡалшо, ҳара иҳалшо ҟаҳҵап. Абри ҳара иҳалшо ҟаҳҵар, нас аполитикгьы идаагалоит. Ҳара зны еилаҳкаароуп ҳара иҳалшои иҳалымшои. Абри еилымкаакәа амҩақәлара уадаҩуп. Еиҭах ишәасҳәоит, идуӡӡаны иҭабуп.